I-SABC ithi inani lokugqibela lezithuba eziphelayo liza kuxhomekeka kubasebenzi besamkela izibonelelo zokuba bathunyelwe kwezinye iinkalo kwakulo mzi wosasazo. Phakathi kwezinye izicwangciso zokuthibaza ulwamvila lokuba segedukeni kwemeko yezimali ye-SABC kukuba angabikho uchatha kwimivuzo isithuba seminyaka emithathu, kwehliswe iintsuku zekhefu lonyaka kunye nekhefu lokugula. Ingxelo ye-SABC ikwathi inani lokugqibela labasebenzi abaza kuchaphazeleka liza kuxhomekeka nakubasebenzi abakhetha ukunikwa imigodlwana yabo bagoduke kunye nabo bathabatha umhlala-phantsi kwakamsinya. Zibe yi-48 iintlanganiso ebekuthethwa-thethwana kuzo kuquka nezisixhenxe ebezichotshelwe yi-CCMA, ezisithoba abasemagunyeni ababonisene kuzo neemanyano zabasebenzi kunye nezine ebezichotshelwe yingcali kwezabasebenzi. Abasemagunyeni baxelele abasebenzi ngezamva nje kwintlanganiso ibichotshelwe ngobuxhakaxhaka bale mihla.